w szafce pojawił się limitowany smak chipsów Crunchips o smaku burrito. Zobaczmy, jak to smakuje. Mocno słony, taki troszkę mięsny smak. Typowy właśnie dla takich chipsów o smaku na przykład kurczaka, jakiegoś steka. Bardzo podobny smak, podobna przyprawa. Lekko taka pikantna, ale powiem szczerze, tego smaku burrito tutaj nie czuć. Jakbym miał zgadywać, no to powiedziałbym taki jakiś ostry kurczak, który taki mięsny, ostry smak. Nie czuję tutaj jakichś takich charakterystycznych przypraw, które by mi nasuwały właśnie smak burrito. Ale nie mogę powiedzieć, że są to złe chipsy, fajnie chrupią. Sam smak nie wyróżnia się niczym szczególnym, raczej taki standardowy. Jak dla mnie takie 5,5 na 10, a w żabce za nie zapłaciłem 8,99. Jest tutaj też taka fajna słodkość ala z takiej czerwonej słodkiej papryki.